May sa abaybas operation ti insayangkat iti PNP Tagudin ken CIDG wenno Criminal Investigation and Detection Group. Aditan nga balay nga nakemmek iti may sa alalaki. Amanagan iti Crescencio Saliwa Itaoye 35 ti tawen na nga agday iti barangay Kayapa, Bacon, Benguet. Segun ti investigasyon nga imparwar dagiti kaming iti kapulisan ni Saliwa ket nabayagda nga manmananen. May samit lang nga kaming iti kapulisan iti nagpamarang nga may sasuna nga pusher buyer iti maiparit nga agas ket ita nga nagkita dati may sa nga video okay bar nga masarakan iti barangay Rizal iti Ili at Tagudin. Ket iti nalpas iti transaksyon dagiti dua ket ditan nga simbrek dagiti kaming iti kapulisan ket dita naala dati 4 a kilo nga mapapati nga marijuana ken iti mark money kalaksidan pay iti may sa a kilo nga ginatang iti asset. Operation by the PDEA, Tagudin PNP and the CIDG. Ito ay nag-set up kami ng bypass operation, and one of our operative acted as a pusher buyer together with our confidential informant. Bali nagkaroon kasi ng unang mga previous o mga unang yung mga initial operation na kinandak namin, nagkaroon tayo ng test buy. So nung nagkaroon tayo ng test buy, ang ating pusher buyer siya rin ang nakapag test buy sa suspect from the suspect yung nakabili siya ng item from the suspect, then yung item na yon ay pina-crime laboratory namin for laboratory examination. So it turned out na marijuana nga yung napa-exam po natin. Nakunapit na sa ong opisyal nga adda report kanya da iti opisina da nga aglaklako ni Saliwa iti syudad iti Kandun. Nakasango nga rod iti masuspetsa iti violence of Section 5 Republic Act 9165 wenno maiparit a droga. Bali ito reported na sa amin ito na siya ay engaged sa distribution of this item sa particularly dito sa Tagudin and nearby places. At through contact, pag nakontak niya na yung tao at nagkakaroon na sila ng arrangement, dun yung time na binabagsak niya na yung mga item na ganito. Magkaibang grupo to magkaibang grupo. Bali last year, iba naman yung grupo na yon at ito ay bali iba naman. Pero the same merchandise, the same item yung binebenta nila. At siguro yung mga customers nila na iba ay halos parehas din yung nabibigyan din nila. Imbamin met iti masuspetsaan ni Saliwa nga agitultulak iso na ti marijuana mamindwa nga inarabid na iti Bagyo ken DJ kuman iti Maudi. Sila yung kada lang sir nga adati nangibaga nga adati ko ayan yo tapadasen ta kunana i marijuana kunana tas padasen ta nga birok kunak mat di ay di kuan dan bawan si wan adati basit kunak sir ji first nga nangi ko akinyak sir ji agmot motor. Nakuna na nga saan na ammo nga agent iti CIDG iti kapatpatang na ken ilaklako na iti may sa abricks nga marijuana iti gatad iti 1,500. Nakuna na nga may sa isuna nga construction workers agkurang ngamin kano tikit kitain na so nga dinakamat na iti aglako iti marijuana. Sir talag no imbagamon nga kasi si parasen tag sapat tanto ni kasi sila tang kasalamat lang jay ko. Siyempre yan damot nga ibagat tinagan da basta kwarta kasilatan. Ni Saliwa ket addapay lang isuna iti kustudiya iti kaming iti kapulisan iti CIDG ken saan nga agbayag ket i-turn over danton iti PNP Tagudin. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.